Hi. ඔය වැඩ කරන කෙනෙක්ද? වැඩ කරන කෙනෙක්ට ඉංග්‍රීසි වලින් මොකද්ද කියන්නේ? Worker. හොඳයි. ඒ උනාට තව වචන තියෙනවා. ඊට වඩා හොඳ වචනයක් තමයි employee. Employee. එතකොට ඔයාව වැඩට ගන්න කෙනා? ඔයාගෙන් වැඩ ගන්න කෙනා කවුද? ඔයාගේ boss. Employer. Employer. Employer, employee. එතකොට ඔය විදිහටම අපි බලමු interview කරන කෙනෙක්ට මොකද්ද කියන්නේ කියලා. Interview කරන කෙනා interviewer. Interviewer. එතකොට අපිනේ interview එකට face කරන්නේ. We are the ones who are going in for the interview. Who are we called? We are called the interviewee. අපිට කියනවා interviewee කියලා. ඔය විදිහටම බලමු කෙනෙක් අපිව පැහැර ගත්තොත් මොකද කියන්නේ කියලා. Abduct කියන වචනේ තමයි පැහැර ගන්නවට කියන එක ප්‍රධාන වචනය. එතකොට අපිව පැහැර ගත්තනම් පැහැර ගැනීමට ලක් වුණා නම් අපිට double E දාලා කියන්න පුළුවන්. අපිට මේ දේ වෙන්නේ. එතකොට අපිට මේ දේ වෙනවා නම් double E දාලා අපිට මේ වචනේ හලන්න පුළුවන්. Abductee. Abductee. එතකොට කවුද අපිව පැහැර ගන්නේ? එයාට ER hari OR wage sound ekak dala eyawa apita nama hada ganna puluwa. Abductor. Abductor. Meka hama tanatama hariyanne ne. E unata me wage tan walata gelapenawa. Interviewer, interviewee, abductor, abductee, employer, employee wage tan walata ewa sudusi. Etawata ogulo katha karaddi me wacana pawichchi karanna ogulage english wada lassanata ehedi ahagena inna pulkalayak. Right, hope you found this little video helpful. If it did, like, comment, subscribe and follow for more. Bye bye.